Une nuit paisible, derrière ma cabane toit de paille. Je joue du luth, sans cordes. Sa musique, portée par le vent, disparaît dans les nuages. Elle devient celle du ruisseau, s'étend toujours plus loin et remplit la vallée, traverse montagnes et forêts. Seul, un être fermé au bruit du dehors peut entendre cette musique merveilleuse. Les quatre saisons et les oiseaux vivent en harmonie. Continuellement s'entend le bruit de la source froide. Je dis à ceux qui peuvent oublier leur fardeau, venez, venez errer librement au sommet des montagnes émeraudes. Ô coucou, ne chante pas avec tant de vigueur. Même sans ton chant, la nuit du voyageur est déjà empreinte de solitude. De la tristesse de l'automne qui s'en va, à qui parler? Mon panier, plein d'épinards sauvages, au crépuscule, je rentre. Assis en méditation, j'entends les feuilles tomber. Vivant en réclusion, j'ai rompu les liens mondains, pour toujours j'ai cessé d'y penser. Mais pourquoi alors? Imperceptiblement, les larmes imprègnent-elles mon mouchoir? La vie en ce monde, à quoi la comparer? À un écho qui se propage et se perd dans le vide. Vieux, malade, m'étant réveillé, sans pouvoir me rendormir, les quatre murs, le silence. Dehors, la nuit profonde, la lampe sans lumière, le foyer sans bois. Le froid pénètre le lit. Comment pourrais-je consoler mon cœur? Avec ma canne de glycine, je marche dans les ténèbres du jardin. Les étoiles sont comme des fleurs sur les arbres dépouillés. Au loin, j'entends la musique du torrent dans la vallée, comme un luth sans cordes. Cette nuit, j'ai pu décrire ce sentiment. Mais demain, à qui pourrais-je réciter ce poème?